Nokhayung Contriver Private Limited ni bwkhaktwi tei ex candidate Billo Jamatia ni twidulmung bai Philsara Chichar Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaimani sal palaijakha Agartala Town Hall nogo. Pandao manjagwi kha Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma, ex MP Rebati Tripura, ex MDC Bidyut Debbarma, tei tongo BJP Janajati Morcha President Abhijit Debbarma, BJP ni nangnai suknai adongrok. O salo rwng swrwngnai swrwngnaijwkrokni manjakmung bai Modern Architect of Tripura Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni Philsara Chichar achaimani sal palailaikha Town Hall nogo. Belai kheno hambai tei sari kaham joto media friends rokno. Belai kheno hambai norok khakhlai norok bo phainai chini musical event no norok bo naithokjak khna, tongthokjak khna, hwnkhe i chwng bisi brum brum no chwng chini nokhayung ni hoite khe chwng Maharaja Bir Bikram ni achaima salno chwng palai laio. Hwnkhe chwng Nokhayung and Group hwnkhe chini kaisa event management ni company tongo. Tei chini specially Nokhayung Contriver hwnkhe chwng bamboo product, bamboo based industry no chwng promote khai tongo. Tei norok kaisa kainwi jaga nukkhna je chwng plantation drive bo chengkha 2022 ni hoite chwng chengmani, haiphano chwng jokhon limelight o phaikha chwng 2024 ni simi khe kwbang production no chwng bamboo rok kainani chengkha. Chwng khe besirbak chwng T Oliveri brand no twinai chwng samung khlaio, a wa no kailaio. Chwng green gold hinwi promote khlaio a wa no. Wa ni cultivation through chwng climate change no chwng numa khlai mano, carbon credit ni bagwi chwng koktwma kaham pirlaio. Tei wa no kainai wa ni hoite chwng bahai khe entrepreneurship bahai khe khlai man, amoni tam tam product khlai man, amoni tam tam wngwi man, bahai khe amono chwng economic level o chwng bahai khe help khlai man, amono twi khlaio. Chini Nokhayung and Group ni hoite khe chwng every year no chwng Maharaja Bir Bikram Excellence Award hinwi chwng mo khlaio. Ga taklai ni khe chwng data collection o kisa leri thaka wngwi chwng tangni jora chwng o tini ni program o chwng rimaliya. Thanai o khe chwng best performer je student rokni bisingo NGO bai tei government run hostel, chini ST hostel rokni top performer no chwng cash award plus certificate of appreciation rwo. Chwng taklai ni bo data man hwnkhe chwng post program phano chwng rwnai. Ba next year o khe chwng teibo chini company ni hoite, chini Nokhayung Group ni hoite khe chwng abono khlainani uansuk tonglaio tei. Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur wngkha khoroksa belai uansuknai kwrwng, elem gwnang tei hamkraini bagwi uansuknai. Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurno kwtal Tripura swnamnai hinwi bo hayung gwnangwi borokrok saimano. Bini achaima salo TTAADC ni bwkhaktwi chwng DIO tei khulumbo bini uansukjak imangrok joto mukthang wngwi joto bwkhakto hamkrai wngthun.